Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá nome nome dicce. Ibá ehón cíkide bout din, hono deri no, beci deri no cíkide. Ibá loi aró zibba dito mone hoile onno hono tú no fariba. It zonno hoóde añáre mazé contact goijjó hoile onora añár camp 21 mazé foóñsi fariba. Onora zano de tábo, osso onora zano de hoile eçé ai fariba. Eén ekkán de dhamakor, dhamakor ekkán ham. Eén hono ende cóoc no, ende duro bana félaitum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.